أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Фарз кифаяташ чудоагӀаш дола хӀамаш хьоахаде вай тахан. Цу юкъе да дешар, дешар Ӏомадаь саг ва. Дешар, довзар. ХӀама хьаӀомадаь саг, хӀама ховш хилар. Из цу фарз кифаята къама, бусалба наха, уммата Дала фарз даьча хӀаман юкъе да. Ткъа цу чу мел вар, цу уммата юкъе мел вар, масала, вай юрта мел вар, вай мехка мел вар, хӀара вар из деррига Ӏомаде дезаш вац, цхьацца бола нах из Ӏомаде дезаш ба, из Ӏомаде низ кхоачаш болаш бола, из Ӏомаде возможность йолаш, из хӀама Ӏомаде дезаш ба. ХӀама Ӏома ца деш, масала, из цхьа хӀама дӀадича, массанена къа хулаш да. Берригаш хоаттам бола. Масала, аз ламаз ца дой, со рузбане ца воале, сога мара хоаттам дац. Нагахьа санна со цхьанне доалахьа вале, со ший доалахьа волча хоаттам да из. Масала, даь вале, е, масала, цунна тӀавоагӀа, тӀавоагӀа саг вале, цунна хоаттам да со доалахьа вале. Нагахьа санна со доалахьара араваьнна вале, со сай декхара кӀалхарваьнна вале, сога мара хоатташ дац. А ер фарз кифаят яхар массанена хоатта долаш да ер хӀама. Массанена жоп дала дезаш да ер. Нагахьа санна цхьанне хьачудойтар. Да. Из фуд аьлча, вай тахан вай хьоахадергдар из дешар да цу юкъе доагӀаш дола. Дешара ловш дар фуд? Дешара ловш дар да, масала, нах бахаш хилча, дунен гӀулакхаш леладе деза. Нах цамогаш хул, цамогаш хул, лораволаш болхаш, дарба де. Нах цӀа дохке дезаш хул, цӀа дохке ховш вода из. Машен йохаш хул, машен тоаеш водаш хул из. МоллагӀа дола дунен гӀулакхаш, масала, вайна гӀанд эш, устол эш, масала, яа хӀама, маькх эш, кхы йолча нах эш, дулх эш, моллагӀа йолча хӀама эш. Из деррига цу къама лоаттаде дезаш да из. Из хьадер ха дезаш ва. Цхьа саг хила везаш ва из хьаде ховш. Из болх хьабе ховш. Нагахьа санна цу бусалба наха юкъе, цу бусалба наьха хьашт дола долаш, уж бусалба нах, из саг волча багӀа беза безаш, цхьа саг вале, из саг, из Ӏомадаь саг царна юкъе ваь веце, дешар дийша саг веце, уж кераста нах болча багӀа беза бале, мел болча бусалба наха къа хургда йоах. Цу мел болча бусалба наха къа хургда. 15 шу мел ваьннача. А? 13 шу, ах шу даьлча, 13 шу даьлча, 15 шу ма ваьлла саг. Вайна юкъе цигара хьаволавенна, дӀахо 100 шерага кхаьча вале, 90 шерага кхаьча вале, дӀахо мел болаш болча, вай эггара къонах вола 15 ваьннача, дӀадолавенна, эггара къаьнагӀа волаш вола, вайна юкъе бусалба саг кхаьча, цу юкъе мел болча нахага къемат дийнахьа хоатта долаш да из, Ӏа хӀама динзар из, Ӏа хӀама динзар из, хьо хӀама хьажанзар, Ӏа хӀама дийшанзар, Ӏа хӀама Ӏомадинзар, е хӀама аьнна, хоатта долаш хӀамаш да. Уж вай светски дешар да, вай дунен дешар да. Электрик вале, инженер вале, строитель вале, лор вале, маькх йотташ вар вале, гарзаш хьаеш вар вале, баш вац машинаш еш вар вале, вайна эшаг эшаш. Тахан вай хала динча, хала динча той еза, масала. МоллагӀа йолаш вай хӀама ехаш, вай хьашт долаш, из той везаш волаш вола саг юкъе ца хуле йоах. Уж кераста нах болча багӀа безаш хуле, цу массанена къа хул йоах. Фарз кифаят да из. Хьалха вай мархий бутт дийцар вай, масала, саг валча, саг кийчваь, лувчаваь, маьччи делла, дакъа ламаз даь дӀавалар фарз кифаят да из. Цхьанне хьа ца дой, массанена хоаттаргда из хьа мел хезачунна. Масала, дӀа кхыча юрта вахе, кхыча районе вахе, хезад цунна, дӀа цига цхьа бусалба саг веннав, саго дӀаволлаш вац, саго лувчавеш вац, е саго маьччи долаш вац, е саго дакъа ламаз деш вац, цхьаккха саваз. Цунна из хеза дале, цунга даже хоаттаргда из, хьа а вена, Ӏа хӀама динзар из аьнна, хьава низ кхаьча дале цига. Наькъа хьаваха низ кхоачаш хинна вале. Иштта да из общественная обязанность, фарз кифаят яхар. ТӀаккха дешар тахан вай цига мо латташ да чӀоагӀа. ЧӀоагӀа дешар яхар да хӀама, чӀоагӀа вай кӀезига тергал деш хӀама да из вай къаман къаьстта. Хотя вай хьаькъалга хьежача, вай къаман способность хьежача, чӀоагӀа способный къам да мотт Ӏомабара, хӀама Ӏомадара, моллагӀа акцент йоацаш мотт Ӏомаде мог вай къаман. Керашта магац, гуржашта магац, селашта магац, вайна мог. Далла денна дийций из тӀаккха? Мотт яхар къам хьакъоасташ дола хӀама да из. Къам Ӏадатаца хьакъасталахь, эггара хьалха меттаца хьакъоаст йоах. Из вай ала ца дезаш, вайна ховш ма дий, аьнна, къаман чу дӀавахача кхыбола мотт бувцаш нах бале, Ӏа бувца мотт кхетабеш беце, хьона ма ховш, кхыболча къаман нах бале. Эггара керттера отташ дар къаман мотт ба йоах. ТӀаккха из мотт хьаӀомабе магар, Далла бенна низ ба из сага. Из санна кхыдолаш дола хӀама, хими яле, гори дешар дале, математика яле, моллагӀа дола хӀама, цул кхы эсала доацаш хӀама де низ кхоачаш да вай къам. ХӀаьта дӀадала дика лор вац вай, дика Тховра вац вай, тховра вац вай, Ӏодигарбича дика специалисташ кӀезига ба вай мехка. Цудухьа арара ах дийш хул вай. Хоаттаме хургдий вай цу хӀамах? Хоаттаме хургдий вай? Хоаттаме хургда вай АллахӀага. АллахӀа хоаттаргда вайга. Низ кхоачачунга: хӀана дийшанзар Ӏа, хӀама хӀана динзар Ӏа, е хӀама хьа хӀана динзар Ӏа, аьнна, хоаттаргдолаш да шоана вайга хӀара дийр. Вай Адам кхеллача хана, вай да Адам, малейкаш ма яьннадий, иштта цӀийнаш Ӏомехкаш, зулам деш, лаьтта бокъонца тӀа бӀеха хӀамаш доаржадеш бола уж адамаш кхоллавал тхо, аьнна. Дала аьннад, шоана ца ховр со, аьнна. Ӏилма сога да, аьнна, шоана хац, аьнна, аз ца хайтар. Адам кхеллача хана, Адам эггара хьалха малагӀча хӀамаца вазвар йоах кхыдолча халкъашта? Лаьтта тӀа, сигаленашка хиннад халкъаш кхелла, жинаш хиннад, масала, лаьтта кхелла. Малейкаш хиннад сигаленашка. Дала Ӏилма делар цунна йоах, Дала хайтар цунна йоах. علم الأسماء كلها, цу Адама АллахӀа хьийхар йоах мел долча хӀаман цӀераш хьийхар, из мел долаш дола хӀама малагӀча хьикмата кхелла да, малагӀа пайда болаш да, фу деш да, хьийхар йоах Адама. Цу хӀамаца вазвар из йоах, Ӏилма даларца, знанеш цунна яларца, саг грамотный воацаш, саг грамотный хьаварца Дала вазвар из йоах царна. Цул тӀехьагӀа аьлар цар йоах: сужуд де укх Адама, аьнна. ЛоархӀам бе оаха, вазве ер, шул ваза ва ер, аьнна. Цигача сужуд дир малейкаш, иблис духьал даьлар, цигача из декъаза даьлар, цига денз Адама тӀехьа моастагӀа дӀахеттар из. Иштта да дешар. Дала Къуръан чу йоах: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Адамаш йоах, Адама тӀехье йоах, шоашта юкъе иман дилла, личный ялх баьннараш, иман ца диллачарел лакхагӀа ба шоана. ЛакхагӀа ба шоана аз йоах, базагӀа баьб аз йоах Дала. Цу иман диллачарна юкъе аз Ӏилма деннараш, дунен Ӏилма, дина Ӏилма башар, Ӏилма деннараш, Ӏилма ца денначарел базагӀа баьб аз йоах. Кхыча метте йоах АллахӀа: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Цхьатарра бий йоах Дала, ца ховраши, ховраши. Фу ховраш, фу ца ховраш. МоллагӀа дола хӀама, моллагӀа дола хӀама, ховри, ца ховри вӀашагӀкхетача хьатӀавена моллагӀа дола цхьа хӀама, е фу хой аьнна аьлча, из ховри, ца ховри цхьатарра вац шоана йоах, ховраш лакхагӀа ба шоана йоах, хӀама кхетадац шоана йоах, хьаькъал даьш мара йоах Дала. Хьаькъал долчо мара хӀама хьаэцац шоана йоах. Тахан вай хьажача, иман дуллараш, эггара дукха иман дуллаш латташ бола нах малагӀа ба? Хьаькъал дола нах ба, грамотный нах ба дунен тӀа. Учёныш ба. А простой пример, масала, хьаэца вай. Дала Къуръан чу йоах, жожагӀате бола нах бувцаш. Цар тӀера цӀокаш даьга дӀа мел доалла, оаха цӀенача цӀокаца хувцаргда цар цӀока, цар Ӏазап даим хургдолаш йоах. Хьалха из кхетадеш хиннадац. Хьалхарча заманашкахьа бусалба нах кхетадеш хиннадац, цун маӀан фуд, маӀан, хӀанз дӀааьнна маӀан кхета ма дой вай. Но фу маӀан долаш аьнна да из, хӀана аьннад из, иштта ала дезаш дар из. ХӀара сага ма хой цу цӀока, фу саг воагавеш хилча, Ӏазап лургдолаш. Из цӀокаш хувцаргда аьнна. Укх дӀадахача бӀаь шера хайнад учёнашта. Сага тӀера цӀока даьга даьлча, саг из лазар Ӏовшац. Лазара бала дӀабоал цунна. Боль яхаш хӀама дӀайоал цунна. Нервный окончанеш йоаг. Цул тӀехьагӀа кхы цо, а мел из воагавой, аьтти, а чӀегилгаш дулхаш хьадоагӀе, кхы цхьаккха боль чувствовать дац сага из. ТӀера цӀока даьга даьлча. ТӀаккха из хӀама цхьа конференци йолаш бусалба нах йолаш, бусалба нах аьлча конференци хиннад, гори хӀамаш цхьа обсуждать деш, цхьа открытие еш, меттигаш ма хулий цар вӀашагӀкхийтта. Цигача из вопрос хьоахаяь иштта открытие хинна, хӀана хайнад учёнашта, тӀера цӀока дӀадаьлча, нервный окончанеш даьга яьлча, саго бӀаьлац вӀовший. Цигача из жожагӀате даим дола Ӏазап, из а вож а хьоахадаь хургда цар. Цигача бусалбачо аьннад, бусалба учёнас: Дала из Къуръан чу хьааьнна, латташ да аьнна, цӀока даьга даьлча, керда цӀокаца хувцаргда оаха цунна, керда цӀока хьахултаргда цунна, цунна Ӏазап даим хургдолаш. Цхьа цӀока даьга дӀадаьлча, цунна Ӏазап соцаргдац, цунна цӀокаца хувцалуш латтаргда, доагаш дӀа ма додда, цӀендар хьатӀадуллаш, юха Ӏазап Ӏовшаш. Постоянно, непрерывно. Цигача цу учёнас иман диллад йоах. ХӀана диллад цо? Сага хьаькъала ха йиш йолаш хӀама дар ер аьнна цо 400 шу хьалха. Хайна дац, хӀанз мара хайна хӀама дац. Вай цун хьаькъала, ал цун хьаькъал децаре, из иман дулларгдар цо сага. Из санна цунна тӀехьа балаш, цунна цхьан уйла йолаш болча наха диллад иман. Из санна дуккха моттигаш хьаювцаш, хьакимас, воро, воккхача учёнас иман дилла, из санна открытие хилча, цунна цхьа уйла йолаш, цох башаш, цунна тӀехьа болча наха иман дуллаш. ХӀана дулл цар иман? Грамотный боландаь, хьаькъал боландаь дуллаш да из. Ӏовдал боландаь дуллаш иман дац. Ӏовдал волча сага фу башха да? Ӏовдал болча наха из дукха дӀа а хезад, дийша а дийшад, цар имана мискъал зарра ӀотӀакхийта дац, е цар керастал дӀа а даьнна дац. Но хьаькъал долча саго кхетадаьд из, ер ха йиш йолаш хӀама дац аьнна, цо ха йиш йолаш хӀама дац ер, 400 шу хьалха. Из хайна доацилга бакъда, пайхамара Дала хайтад хӀама из, бусалба нах кхетадеш хиннадац санна аьнна. Е хӀама бахьанца аьнна хиннад из, цо дӀадаьлча, Ӏазап цу Ӏовшандаь. ТӀаккха Ӏилма Далла даза лаьрхӀа да из. Вай товр ма аьллара, Адам кхеллача хана хьанеца вазвар из? Дала цӀераш Ӏомаяьр цунна, йоах, хӀара хӀаман. Уж цӀераш, цар хьикмат Ӏомадар, йоах, фу де дезаш да. Масала, урс фу де деза? ХӀама хьакхаяха деза. Масала, цӀи фу де еза? ХӀама, масала, йоаге еза, е хӀама йохьае еза, хий фу де деза? ХӀама цӀенъе еза. Иштта хӀара хӀаман хьикмат хьийхар цунна, йоах Дала. Цунца вазвар из, йоах, вокхар. Иштта даза да Ӏилма, иштта даза да дешар. Дала Къуръан чу вай пайхамарга йоах: «قل رب زدني علما». Ала Ӏа, йоах, деха Ӏа, йоах, я РасулаллахӀ. Дала ший пайхамарга, ший хьабибага йоах: «Ӏилмах сов ваккха со», аьле, деха, йоах. Пайхамарга йоах. Пайхамара Дала Ӏилма денна да, АллахӀа ше кийчваь саг ва из, цул дукхагӀа Ӏилма денна, цул дукхагӀа Дала дикадар шийна даь, кхы халкъ лаьтта букъа хинна дац, е хургдолаш дац. ДӀахо цун умматагара эггара дукхагӀа дакъа кхаьчар пайхамарагара кхаьчар цхьа зӀамига дола дакъа мара дац. Мел ваза саг мара уммата юкъе ца вара, мел дукха хӀама мара Дала цунна Ӏилма ца дора, пайхамара денначох цхьа зӀамига дола дакъа мара дац кхаьчар. Иштта Дала вазваь вайтача пайхамарга йоах Дала: «Ӏа деха согара Ӏилмах сов ваккха со», аьле. ТӀаккха дувцаш дола Ӏилма кераста Ӏилма дац. Кераста Ӏилма яхаш Ӏилма да а дац валла. Кераста Ӏилма ала мегаргда, масала, цхьа кераста дин, да, буддисташ, да, зороастрийцаш, да, фу яхар да, цхьа кераста нах Ӏомадеш, из дин леладе лаьрхӀа хьо вале, е атеизм, дин доацаш, Даьла вац яхаш долча цхьа Ӏилма хьо Ӏомадеш вале, из доаржадар цох ала мегаргда кераста Ӏилма. То есть Даьла инкар лу. Дунен дешар ала, дунен дешар ала, цох кераста дешар ала. МоллагӀа долаш вола инженер хьо вале, зоотехник вале, агроном хьо вале, моллагӀа долаш да, дунен дешар Ӏа дешаш да, дунен дешар да из. Хьона эшаш да из. Тахан, масала, укх мехка моллагӀа волча вай Ӏохьоахадаьчарех цхьа саг эшаш вале, из болх дӀабахьа. Из болх дӀабахьа вай саг ва а веце, вай дерригаш хоаттам гуттар долаш да. Низ кхоачаш, моллагӀа хоаттам долаш ва вай. ХӀана динзар оаш, къа хӀана динзар оаш? ДӀаала дезачо дӀа хӀана аьннадар, хьаде дезачо хьа хӀана динзар? Иштта теркам болаш хӀама да шоана. ХӀанз вай дешар шу дӀадолалуш латт. Вай бераш деша, ну деша, деша дагӀаш бераш, ну деша вай. А декхарий бий уж деша? Хоаттаргдий царга, 15 баьнна уж, ийслагӀча дӀачубаьнна, ийслагӀча дӀачубалар уж, дӀачубаьнна боацар 15 баланца ба. ИйслагӀча дӀачубаьнна, 15 мел ваьнначунна хоаттаргда Далла, цо дӀакхаьхьа никъ, чу кхаьхьа никъ. Е хьарам ба цунна из, е хьанал ба цунна из. Е къа ду цо хӀара дийнахьа дӀаводаш чувоагӀаш, е къа дац цо, е шийна маьл боаккх. Къа ду цо нагахьа санна из дӀаухаш, дешаш веце, хӀама Ӏомадеш веце, ха йоаеш вале. ХӀана аьлча 15 ваьнна сага бокъо яц хьарам хӀама хьаде. Хьарам валла из деце, школе ихар, масала, кхалнах Ӏовраташта бӀаргагой вай цига дӀаихача. Гу, цхьан классе йиӀигаш я, 15 яьнна, вайна бӀарахьежа хьарам долаш кегий нах ба. Шоайла бӀарахьежаш, шоайла бегаш бой цар, шоайла ловзар дой цар. Валла де йиш йоацаш хӀамаш ду цар. ТӀаккха хӀана ухийт вай уж? Ухийт деша дезандаь. Ӏилма эшаш доландаь, знанеш эшаш доландаь. Значит, уж эшаш яле деша езаш хулий уж, Ӏома езаш хулий уж. Уж Ӏома ца еш дӀаихар хьанал да шариӀате, хьарам да, хьарам да. Нагахьа санна саг, 15 ваьнна саг, со деша ваха воалл аьнна, из дӀаараваьнна, деша из дӀаоттаде, цо ца деше, хоаттаме хургволаш ва. Цунна декхар да деша из дӀаотта. Нагахьа санна хьаваьнна ший цӀагӀа Ӏохайна, хӀана валанзар хьо аьнна, цунна хоаттаргдац. ХӀара сага парз мичад цийча. Но хьо ваха воалл со аьнна, ваха, ваха, хьо деша дӀаэтта вале, ишколе оттало, институте оттало, университете оттало. Из дешар Ӏа дешаш деце, дӀаухаш, чуухаш, хьарам хӀама леладеш хьо вале, кхы совгӀа Ӏа хьарам хӀама ца лелае, хьо дӀаухаш, деша ца деш чуухар, из кхоачам болаш хьарам хӀама да, цу 15 ваьнна сага Ӏазапе хила. Ах ди ха йоаю цо хьарам хӀама деш. Цхьаккха хӀама Ӏомадеш воацаш, цу гӀулакха цунна кийчбеш кхача ба, цу гӀулакха цунна кийчдеш тӀадувха барзкъа да, цунна дӀателаш ахча да, цу наькъа дӀаухаш, хьаухаш дас-нанас. Цу да-нанага хоаттаргда, хӀана аьлча АллахӀа йоах: «يا أيها الذين آمنوا», ва иман дилла нах, «قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة». Ва иман дилла нах, шоай дегӀ ма жий, шоай дезала дегӀ ма жий, жожагӀата кӀалхардаха оаш, кхерагӀа, адамий дегӀагӀа ягайолаш йола жожагӀате шоаш. Да, деша оттабеча хана, экзаменаш дӀачудолча хана ахчаш телий вай? ШариӀате бокъо лой вайна из тела? Лац, бокъо лац вайна из. Хьарам да вайна из дӀатела. Хьарам да из, хьарам хӀама да вай хьадер. Хьарам хӀама Ӏа бехаш кхо Ӏа Коартол дӀаювй, цу кхоана хьажа воаллаш хургья из. Из санна вай хьарам хӀаманца деша гуттар долаш, вай дезал хьадоалаш беркат вайна тахан бӀаргагуш да. Мел беркат хьадоал вайна, вай мехкашта. Царех хьахинна хьакимий, царех хьахинна вола лорий, мел вайна пайда беш ба тахан вайна ховш да. Из пайда беш даларе вай мохк тоабан хургбар, вай гӀулакх тоадан хургдар, вай хьакъ наха лургдацар, вай хьакъ вайга хьакхоачаргдар. Вай ахча харцача ухаргдацар, вай ахча вай мехка чу, вай къаман юкъе соцаргдар, вай къам тоалургдар, вай унахой кӀезига хургбар, вай мехка чу вай дарба хьадеш хургдар, вай мехка чу вай хьайба леладеш хургдар, ялат хьадувцаш хургдар, ялат хьаэцаш хургдар. Из ялат вайна кхоачам болаш хургдар вай. Ара хьакъ ца деча кераста наха, хьакъ ца деча тахан вай е ялат дац, е хӀама дац. ДоаӀал цигара хьачукхухьа вай, дулх цигара хьачукхухьа вай, кӀа цигара хьачукхухьа вай, хьоар цигара да вай, деррига хӀама цигара да вай. Цигара вай никъ дӀакъайлача, моцал долаш да вай. ДукхагӀбараш моцал долаш, яр катийхача йоахкарге, из никъ хьабеллалца кӀалхарваьннар варгва, кхы из хьа ца беле, дерригаш моцал долаш да вай. ТӀаккха хоаттам хургдолаш дий вай Далла гӀора? Хаьдда, хаьдда, хоаттам хургдолаш да вай. Дала вайна декхар а, параз а тӀадилла да, шоай рузкъа шоай кара леладе шоашта кхоачам бе. Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший Макка, Мадинате хьавенача хана, жугтий кара хиннай коммерци, базар цу заман чу. Бизнес оал вай цох, цар кара хиннай пайхамара, царга хьашт хургдоацаш, дехьа оагӀора Мадинате бусалба наха базар Ӏайиллай, базаре хьайоагӀаш йола караван хьатӀаяь, рузкъа хьадилла, моттиг керчаяь, укхаза бусалба наьха яр, бусалба наха кераста наха хьашт хургдоацаш, кераста наха мах айбергбоацаш, мах лохбергбоацаш, Ӏана дезар хьа ца дохкаш, Ӏана ца дезар хьа ца дохкаш, хестабергбоацаш, шоай хьашташ шоай кара хургда шоана, шоай рузкъа шун кара хургда шоана, аьнна, пайхамара из болх баьб. Вай декхар да из массанена. Вай да из. Вай хьарам ахчаш дӀа а телаш, дешаш хургда, хьарам ахчаш дӀа а телаш, сесаш дӀахуле, цогӀар вайна беркат далац. ЦогӀар вай хоаттам хургда, из вай хьарам дӀа а телаш дола ахча хьарам наькъа тӀара хьадаьккха да дукхачар. Вайна жожагӀате кийчъеш доахк вай. Мархий бетта вай даь Ӏибадат доаду вай. Кхаьба марха доаду вай. Деш дола рузкъа доаду вай. Луш дола сагӀа доаду вай. Вай мел дола хӀама вайна доаду вай. Вайна мел дола хӀама, вай хьа мел деш дола зикар, кхы мел дола хӀама, мовлад доаду вай, хьарам хӀама вайна тӀа леладар. ВаллахӀи, вай ца хьажарца из нийса хӀама хьаде. Репетитор, учитель дӀаоттаве, вай дешархочунна дешаргдац вай, цунна дӀалуш дар цӀерматал ю вай, цига из ахча дӀа ца дала, кхоана сессе волча хана 1000 доллар, 2000 доллар, хьарам наькъа тӀа шайтӀа мерза дий, шайтӀа валла дош ца хеташ дӀадолийта вай из. А укхаза хьай дешархочун, хьай воӀа, хьай йоӀа, цхьа учитель дӀа а оттаяь, цунна тела дезаш дола, масала, 100 тума хилда из, 200 тума хилда из, 300 тума хилда из, из ахча дӀа а телаш, Ӏомавелахь сена, математика Ӏомае хьона, хими Ӏомае